Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жәабран мза 15 рзы имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны атәыла ахадарахьы алхрақәа, мҽхакы ҭбаала аҽазыҟаҵарақәа цоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит аҭел иззасуа, абанк ишәзаалуа аԥарақәа шәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп ҳәа. Иаанагозеи уи? Жәабран мза 15 рзы имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны атәыла ахадарахьы алхрақәа. Алхратә комиссиа хада акрызҵазкуа ари аусмҩаԥгатә мҽхакы ҭбаала аҽазыҟаҵара иаҿуп. Сынтәа Аԥсны анҭыҵ алхратә ҭыԥқәа аартхоит Урыстәыла, Москвеи Черкесски, иара убас Ҭырқәтәыла Сақариа ақалақьи аҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари абжьарак ҳреспублика аҩныҵҟа активла Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Жәабран 15 рзы ашьыжь асааҭ 8 рзы алхратә ҭыԥқәа зегьы аартхоит. Урҭ 35 алхырҭатә ҭыԥ хадеи 152 алхырҭатә ҭыԥи рыҵаркуеит. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иҳәоит дара зегь рыла ишеиқәшәо. Ҳара Аԥсны иааҳартит 152 аҭыԥ хадақәа, Аԥсны ауааԥсыра рыбжьы арҭарц азин ахьроуа. Нас ҳара акомиссиа иалоу зегьы еиқәҳаршәахьеит, даргьы ара аиқәшәара ҳаман, еизганы ҳрацәажәеит, ирыгу-ирыбзоу еилҳаргарц азыҳәан. Нас ҳара ҳалшара иҳамоу ала, дара ҳрыцхраарц азы. Хәышықәса раԥхьа ишымҩаԥаҳгоз алхрақәа, Аԥсны Ахада даналаҳхуаз, усҟан зегьы рыхьӡқәа анын, нас аӡәгьы дысҭахӡам ҳәагьы уҩыза арӷаз ыҟоуп уа. Хәышықәса раԥхьагьы ыҟан, уажәгьы ҟалоит. Актәи атур аҟынгьы, аҩбатәи атур аҟынгьы иҟазаауеит иара. Жәларбжьаратәи ҳасасцәа иаауа, ҳара ҳганахьала ишахәҭаз ала ааԥхьара мызк шыбжьаз, ааԥхьара раҳҭеит Урыстәыла инхо аус зуа алхратә комиссиа ахадара, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахьгьы иҳашьҭит ақьаадқәа, ааԥхьара шрымоу, даргьы адырра ҳарҭеит, ишазҿлымҳау абра ибзианы имҩаԥаҳгарц азыҳәаны, жәларбжьаратәи анаԥшцәа ҳәа абыс ахьӡ рыҭаны ақьаадқәа рзыҟаҳҵоит. 100-ҩык рҟынӡа иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа атәыла ахада иалхрақәа рхы рыладырхәырц рылшоит Аԥсны анҭыҵ иҟоу ҳтәылауаагьы. Алхратә ҭыԥқәа аартхоит Москвеи Черкесски. Уи азы ацҳаражәҳәаҩцәа алхрақәа мызкы шрыбжьаз алхратә ҭыԥқәа раартразы ашәҟәы аарышьҭхьан. Дмитри Маршьан иҳәоит аҵыхәтәантәи аамҭазы ацәажәарақәа шырацәахаз Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿы алхратә ҭыԥқәа раартразы, аха азакәан инақәыршәаны уажәы уи залыршахом, иҳәоит иара. Мызкы шыбжьоу Урыстәыла иҟоу ҳара ахаҭарнакс иҳамоу Кәыҵниа Алхас Алексеи-иԥа иарзаҳал ишаныз ала, ҳара иҳадаҳкылеит абра ҩ-ҭыԥ хадак шааҳартуа Москвеи Черкесски. Ҳара Урыстәыла ҳазхарҵеижьҭеи 15 шықәса ҵхьеит, убри аахижьҭеи Аԥсны Ахада иалхрақәа есымша имҩаԥыргон Урыстәыла, Москвеи Черкесски. Нас шьоук ҵаауеит, Нальчик иҟазма, Ростов иҟазма, Санкт-Петербург иҟазма. Уа аԥсуаа нхоит, аха иахьымҩаԥыргоз алхрақәа Москвеи Черкесски ада уаҳа џьаргьы имҩаԥыргаӡомызт. Наҟ-наҟ уҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, ҳауаажәлар ирацәаҩны иахьынхо абжьыҭара рҭаххар, ҳаргьы убри ҳахаҵгылоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Аха уажәы арзаҳалқәа ирыҩуа аҿы ҳара ҿыц акы ааҳартыр, азакәан азин ҳананаҭаӡом, избанзар 30 мш шыбжьоу алхрақәа ҟалаанӡа аҿҳәара амоуп иара. Амза 16-нӡа ҳара иааҳартран иҟаз аҭыԥ хадақәа зегьы шьақәҳарӷәӷәеит. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рахьтә 2014 шықәса рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа рхы рыладырхәит. Усҟан Сҭамбыл ақалақь аҿы алхратә ҭыԥ хада аартын, аха уи аахижьҭеи уаҟа уаҳа алхрақәа мҩаԥгамызт. Уажәы Сақариа ақалақь аҿы ҳџьынџьуаа рыбжьы арҭарц азы алхратә ҭыԥ аартхоит, уи азы ианаамҭаз ашәҟәқәа аашьҭын, иҳәоит Дмитри Маршьан. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы аԥсуаа ахьынхо убра аҭыԥ хада ааҳартит, избанзар, аҳәара рыман ҳауаажәлар, Аԥсны ахаҭарнакс уа иҟоу Ибрагим Аҩӡба, иара иарзаҳал ишаныз ала, уигьы мызк шыбжьаз ауп ишааишьҭыз, ианахәҭаз, ма Стамбыл, ма Адаԥазар, Сақариа ҳәа иахьашьҭоу, убра алшара ҟалар, ишьақәшәырӷәӷәа ҳәа. Ҳаргьы ара аилацәажәара ҳаман, ҳаиҿакны, уа ауадаҩрақәа амоуп иара, избанзар Ҭырқәтәыла шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҳазхарымҵаӡеит, аха арзаҳал ишаныз ала ишьақәҳарӷәӷәеит. Акомиссиагьы иалало ауаа ртәы уигь ҳзааишьҭит ахаҭарнак, уигь шьақәҳарӷәӷәеит. Ушьҭа убрагьы ауааԥсыра инхо адгыланы, ишахәҭоу имҩаԥыргап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Амала апаспорт, абри аԥсуа паспорт, аҩныҵҟатәи апаспорт ала, зыҿҳәара макьана инымҵәац, убри ала абжьы арҭар ҟалоит. Аҿҳәара нҵәахьазар, уи ала азин ирҭаӡом. Деиҳабума, деиҵбума, уи аганахьала азакәан зегьы ирзеиԥшны иҟазароуп. Еилагарак ҟалар уа, нас, иаԥырхагахо, абжьыҭара иаԥырхагахо, ҳара ҳақәҵарала акомиссиа ҳаркыр алшара ҳамоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны атәылауаа ахьҭаҩуа аҭыԥ аҿы шакәу рыбжьы ахьарҭо. Аха рҭыӡҭыԥ ала иҭаҩымзар, дара ирымоуп алшара алхратә комиссиахь имҩахыҵны аршаҳаҭгақәа ргара, уи алагьы рыбжьы аҭара. Аха абарҭқәа зегьы алхрақәа 10 мш рыгәы иҟаҵатәуп. Ҳара ҳахь иааины арзаҳал рыҩуеит, абри аҭыԥ аҿы ҳабжьы аҳҭар ҳҭахуп ҳәа. Ҳаргьы аршаҳаҭга раҳҭоит, ирҩыз арзаҳал инақәыршәаны аршаҳаҭга раҳҭоит, нас убри аршаҳаҭга рыманы аҭыԥ хадаҿы инеины рыбжьы арҭар азин роуеит. Рыбжьы анарҭалак ашьҭахь аршаҳаҭга рымырхуеит, ҩынтә рыбжьы аррымҭарц азыҳәан. Ҳара ҳзыҿцәажәаз ақалақь ауааԥсыра ирҳәоит алхрақәа ргәыӷрақәа шрыдырҳәало, аха иҟан иалаҳхӡом зҳәазгьы. Нас суалԥшьа насыгӡоит, алхрақәа рахь сцоит, конечно. Ишԥадҳамҳәало, зегьы ҳгәыӷуеит. Даара ус дууп Аԥсназы. Ажәлар еидызкыло усуп. Аԥеиԥш бзиа ҳауроуп. Иаԥсоу ауаҩы далаҳхәароуп. Убасоуп сара сгәы ишаанаго. Ҳгәылацәа, ҳҭаацәа зегьы-зегьы ҳнеиуеит. Убас ишақәнаго имҩаԥаҳгароуп убри ахҭыс. Ҳәарада, уи зегьы иаҳуалԥшьоуп, хәышықәса рахь знык ҳцароуп, ҳабжьы раҳҭароуп. Шәара хаҭала шәхала шәырхәуама? Хымԥада, схала сырхәуеит. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых аҿы атәыла хада иалхрақәа фынтә имҩаԥаагахьеит. Алхра цыԥхьаӡа ахадарахьы инеиуа ҳАԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥши аҿиареи ҳаԥсҭазаара бзиеи ҳауаажәлара идырҳәалоит. Иахьагьы ԥсахрада убасоуп ишызнеиуа аҭакԥхықәра ду зҵоу ари аус. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа ахадара иацәыхарамкәа иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны ахәра иоуеит ари ақыҭаҿы инхо Сасрыҟәа Ашәба. Уи иаразнак ахәышәтәырҭахь днаган. Абри азы аинформациатә маҵзура Спутник ашҟа адырра ҟаиҵеит араион апрокурор Аслан Латариа. Уи иазгәеиҭеит ахҭыс аҭыԥ шамаз ажьырныҳәа мза 29 рзы 17 сааҭ рзы. Аха зауз иаразнак ахәышәтәырҭахь днаргеит, аоперациа изымҩаԥыргеит, иара иԥсҭазаара шәарҭа иҭагылаӡам. Ари ахҭыс изакәанымкәа абџьар аныҟәгареи рганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аимак иалахәыз рхаҭара аашьақәыргыларазы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ареспубликатә мҩаду 45-тәи акилометр аҿы автомашьына амца акны иблит. Абри азы адырра ҟаиҵоит Аԥснытәи аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба. Амашьына лас Лексус аԥсҟы зкыз амҩаду абетонтә хырӷәӷәарҭа дасит. Аха зауз иаразнак ахәышәтәырҭахь днаган, аҳақьымцәа изларҳәо ала, уи иԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылаӡам. Қырҭтәыла иатәу Сохуми ақалақь аҳәынҭқарратә драматеатр ҳәа изышьҭоу Берлинтәи афестиваль аҿы ақәгылара Аԥсны аус алаӡам ҳәа аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны аҳәынҭқарратә дәныҟа политикатә усбарҭа. Уи излазгәанаҭо ала, ари ахҭыс иаҳәоит Қырҭтәыла акультура ахы ишанархәо жәларбжьаратәи ауаажәлар рхаҭарнакцәа ииашам аинформациа рыларҵәаразы. Иаҳҳәозар, Урыстәыла аруаа 400 000-ҩык рҿынӡа ақырҭқәа Аԥсны иқәцаны арегион рнапахьы иааргеит ҳәа рыладырҵәоит. Аҭоурых аицакра уажәы ирымбеит ақырҭуа пропагандистцәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Аԥснытәи амилаҭтә банк ҳауаажәлар ргәы рҽаннаҵоит аԥыршеитә схемақәа рхы рцәырыхьчаларц азы. Уи зыхҟьо убри ауп, аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит аҭел иззасуа абанк ишәзалоу аԥарақәа ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп ҳәа. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ацәгьауцәа Аԥснатәыла ауаа ирарҳәоит абанктә хсаалага ҟарҵарц, мамзаргьы аелектронтә ԥараҭра аԥырҵарц, нас ахархәаразы дара ирырҭарц. Уи азы аԥара шәзаҳшәоит ҳәа амц иржьоит. Ҳтәыла абанк хадаҿы иазгәарҭоит ацәгьауцәа анаҩс ахсаалага рхы ишадырхәо мцҳәарыла аԥара аҭгаразы. Амҩаҟны иахьеибабо, иахьеиқәшәо, акы азыҳәан суҳәар сҭахуп, убанк карта ахә сара иусҭоит, сара исыркы ауаара, мамзаргьы сара исыҭ, уара иуҭахымзар, аамҭала исыркы, ансарс ҳәа идыргәыбзыӷуеит. Шәбанк карта рнапы иашәмыркуазаргьы, ателефон алоума, аинтернет ахархәагақәа рылоума, ӡәыр дшәазҵаауазар, шәкарта номер, шәбанк карта номер ҳҭахуп, иҳашәҭ ҳәа аӡәы ишәеиҳәозар, аӡәи шәареи еицәажәарак шәымазар, зыгәра шәымго, ишәзымдыруа, шәгәышәҽаныз иҭара ҟалаӡом. Ихы иахьаирхәо шәыздырӡом, шәызку аус шәыздырӡом, шәахьаиркуагьы шәыздырӡом, убри аҟынтәи шәкарта, шәбанк карта шәнапы иакыз. Аԥсны амилаҭтә банк ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц азы. Ахсаалага ацәгьауцәа рнапахьы инеир, зыхьӡала иҟоу ауаҩ шиакәу аҭакԥхықәра зегь зду ргәаладыршәоит. Шәкарта рыман ицаны, ацәгьаура ҟарҵоит, аԥара ҭыргоит, аиакәымқәа ахәа хыршәаауеит, нас аҭакԥхықәра зықәшәо акарта зтәу ауаҩԥс иоуп. Убри ҟамларц азыҳәан шәгәы шәҽаннаҵоит амилаҭ банк, шәбанк картақәа аӡәгьы ишәмыркларц азыҳәан. Иаҳшәыркы ауаара, аԥара шәзахаҳшәаауеит ҳара, уск ҳамоуп, акы алаҳхыр ҳҭахуп, џьара акы алаҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа шәарҳәоит, убри зегьы мцуп, ишәыдшәымкылан ишәарҳәо, шәхахьгьы иаашәымган. Ахархәаҩ ахсаалага ицәыӡзар, иаразнак адырра ҟаиҵароуп абанк ахь, анаҩс уи аус амуа иҟарҵоит, аҿыц ирҭоит. Машәырла џьара ихашҭыма, џьара ицәынхама, уҩыза аусқәагьы аныҟоу ыҟоуп, адырра ҟаиҵароуп иаразнак абанк карта изҭаз абанк ахь. Урҭ иаразнак иқәдыргылоит аблок, ацәгьауаҩгьы изҭыгом, аӡәгьы изҭыгом икарта, акарта зынӡа аус амуа иҟарҵоит, нас иара атәылауаҩ шәҟәы иман даннеилак, ҿыц акарта изыҭрыжьуеит, уи даҽакуп. Ҳтәыла абанк хада аҳәара ҟанаҵоит ҳауаажәлар абанктә хсаалагақәа аӡәы ирымҭаразы. Ари аҩыза асхема аҵыхәтәаны аԥара абжьаӡра, мамзаргьы ашьаус ҭакԥхықәра аҟынӡа инанагар ауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1-6, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.